Grammatica Latina in dialogum redacta. Sententia hypothetica pars quarta. Consecutio temporum. Magister. Quid iudicas de consecutione temporum fuius sententiae? Cicero. More si magis gaudere si hoc mihi accidisset. Sulpicius. Nici il dubito quin sit emendata et Latina. Sententia conditionalis enim irrealis, protasis quae vocatur omnino disjungta ac manet a consecutione temporum. Quod tempus igitur antecedit sententiam solutam, sententia conditionalis semper etinet imperfectum et plus quam perfectum coniunctiui. Magister. Hmm. Adde, cum consecutio apodosis, eius modi sententiae conditionalis pendet ex coniunctione quae requirit coniunctivum, ut, ne quin aut forma sumit summit interrogationis obliquae a lege consecutionis temporum manet soluta ac libera ergo ea quoque manet in conjunctivo imperfecti vel plus quam perfecti verbi gratia cicero honestum tales ut vel signo rarum homines esse laudabile pro coniunctivo tamen plusquam perfecti activi in usu est coniunctivus perfecti coniugationis periphrasticae nisi verbum supino caret verbi gratia Livius Quis dubitat quin sic aguntini obsessis impigeretulissemos opem totum vellum in Hispaniam adversuri fuerimus? Justinus Anta desperatio illata poinis est, ut nisin exercitu aga toclis orta seditio fuisset, transiturus ad eumbo milcar rex poinorum, com exercitu fuerit. Livius. Dic, quidam facturus fueris, si eo tempore censor fuissees? Livius. Non adio populi Romani oblitusum, ut si de neo crimina ambigeretur dicturus causam furim. Livius, non ambigitur aquin brutus pessimo publico id facturus furit, si priorum regma licui regnum extorsisset. Livius, virgines eo cursus ex acrario proripuerunt, ut si effugium patuisset in publicum, in pletura urbam tumultu furint sed non dubito quin si hoc fecis ses facti te painituisset painitio enim caret supino si vero tempus sententiae absolutae est praeteritum consecutio sententiae conditionalis est in conjunctivo plus quam perfecti quamquam non illictum est etiam uti perfecto verbi gratia Nemo ignorabat, quid Catelina facturus fuisset, nisi victus esset. Livius subibat cogitatio animum, quonam modo tolerabilis futura etruria fuisset, si quid in samnio adversi he venisset. Cum ero verbum consecutionis significat posse vel necessitatem, neglecta consecutione temporum sequitur perfectum conjunctivi, Verbi gratia. Livius. Aud dubium fuit, qui nisi ea mora intervenisset, castra eo die capi poturint. Livius. Primo concursu adio aequis viribus gestares est, ut si ad fuissent etrusci et umbri, accipienda clades furit. Affer, auguste, etiam alicot exempla de ho genere sententiae conditionalis. Augustus. Cicero. Honestum tal est, ut vel si rarent id homines, vel si ob mutu sua tamen pulcritudine esset laudabile. Cicero. Hunc tibi ita commendo, ut si meus libertus esset, maior studio commendare non possem. Nescio quid facerem nisi tu amicus esse Cicero. Non dubito, quins, in modo esset in re publica senatus, si maestas populi romani revixisset, aliquando publio sextio statua in foro poneretur. Livius. Nec dubium erat, quin si tam pauci simulo bi Rom ne apossent, per gadaturi hostes furint. Cicero. Non dubito quin si roscius has inimicit ias vitar potuisset, viuret. Cicero. Hoc ille sir pudiaset, dubitatis quin ei visesset illata? Magister. In veni, Cicero. Antiami sis mate litteras, si scribendi in venire. Cur hic imperfectum pro plusquam perfecto. Augustinus in monitor non quam aut in altero tra aut in utraque parte sententiae conditionalis et realis imperfectum pro plus perfecto quo status quidam permanens significetur verbi gratia livius retinere quintium in senatu ne frater quidem sit un censor esset potuisset Cicero, Num opimium situm esseis temerarium civam aut crudelam putares,